Dokter, izin bertanya, mengapa anak dapat mengalami batuk dan pilek yang berulang? Apakah kondisi tersebut bisa berkaitan dengan alergi? Selain itu, vitamin apa yang direkomendasikan untuk membantu meningkatkan daya tahan tubuh pada anak yang memiliki alergi? Nah, jadi kalau anak itu sering batuk pilek, tergantung usianya ya. Kalau usia masih bayi, masih dalam bulan, batuk pilek berulang, misalnya usia 3 bulan atau 6 bulan, itu harus dipertimbangkan juga alergi susu. Apakah dia minumnya ASI aja dari ibunya atau dia minum susu formula. Karena dalam cukup banyak kasus ternyata anak itu alergi dengan susu formula, sehingga begitu diganti ke susu soya batuk pileknya hilang. Atau pada ibu yang full kasih ASI itu kadang-kadang juga anaknya menjadi batuk pilek karena ternyata ibunya mengkonsumsi susu formula untuk ibu menyusui, itu juga bisa gitu. Kalau itu untuk yang anak usia bulanan. Biasanya anak usia bulan itu kan masih terlalu dijaga ketat sama orang tua, belum bisa lari kemana-mana. Jadi kejadian batuk pilek itu sebetulnya tidak terlalu sering gitu dibandingkan dengan anak yang udah usia 1 tahun ke atas yang sudah notabene bisa lari-lari ke sana kemari. Tapi jangan lupa juga, yang paling penting, yang paling berpengaruh pada anak batuk pilek berulang adalah adanya perokok aktif di rumah, tinggal serumah, pulang dari kantor, terus kemudian nggak pakai ganti baju dulu atau mandi dulu, terus kemudian mendekati anak dikasih ciuman. Nah, itu otomatis anaknya menjadi perokok pasif. Nah, terus kemudian juga habis merokok tidak sikat gigi atau minimal kumur-kumur dengan obat kumur mulut langsung mendekati anak, maka hembusan nafasnya pun bisa membuat anak jadi batuk pilek. Nah, kalau anak udah usia 1 tahun ke atas, batuk pilek itu paling sering karena pola makan. Ya, pola makan yang salah. Kebanyakan anak itu usia balita jarang suka dengan makanan yang basah, sukanya yang kering-kering. Jadi orang tuanya biar nggak bingung dikasihnya gorengan, ayam goreng lah, terus telur goreng lah, ikan goreng lah, atau tahu goreng, tempe goreng, pisang goreng. Nah, semua jenis gorengan itu biasanya membuat radang tenggorokan pada anak mandelnya jadi agak besar, dan itu membuat anak jadi gampang batuk pilek, tergantung dari usianya.